Edekke am hono na hene pai ekka so tumi ye. Am gachot gajo ugure no pagon, gajo ugure pagon, ek dagi do mane tin bojori amun gajo ugure pagon. Igun ole mane el hintu ranga no, no hissu. El bade direct pagonne igun amun. Ei so tumi amun iye goro. Honna honna mane iye guri pariba, tumi mane hi hom rattun ni pariba gi Mohabir ta gorot ene. Ei amun sibile mane hi hom direct norom. Uguredi mane gajo ugure pagonne el guri guri. Ei se gaccho iyebot. El direct pagonne. Iye guri pariba gi tumi mone hole mangane. Oda dile guri onyo amo dokken mane, onyo amo dokken ei amun noi di. El guri pagonne direct gachot. Ei, se pariba ki tumi? Ni pariba ittun. Tara hoi pariba. Sangadik mide hintu. Hele. Hono na heno bai so. He pariba ki? Ekdom mane iyom. Honda olo para direct semera. Ei, soi. Amuno dokken bareni sele iye el. Bareni sele el, bidire sele ranga sikki. Bah. Sangadik aram. Oi. Hala utte. Hei no hote. Hala sot. Bap-bei lok, kattun kattun edokke aam lage. Tumi order di pariba de. Order dinei diye eta di, eta tomar iye guribogi. Hintu Silchuri bidire ola bile lokte mane home delivery dibo te. Aam. Agon ai puro. Tumi sara di pariba de.